Sive nebantfu bakhona laphana eMnjoli nemaciniselo baphila ngekwesaba kulandzela kokuthi kubonakele indlovu kusa kwayitolo lapho igijimise lelinye lijaha khona eh, sekucala nje kuba ukusihlwa kanti lo mhla umsakato channel Maswati ukhanzile kokuthi sebakhona betilwane labachamuka khona ehlane batoyifuna le ndlovu sisahamba hamba sifuna nabo laba bekunene kuchamuke lelinye lijaha lasho lathi licedza kuyibona indlovu noko-ke kubese kuyafunwa kulawo mahlathi kanti-ke sesicocisana nabo babeke kanjena Hayi ayikenti lutho lengiyibonako mina. Eh, uyibone nini wena? Nyalo ngisuka la khaya mina ngiyobuka inkomo so. Mm. Nyalo nje nyalo. Iphu ingala nje ngala. Oyibheke ngala. Eh ingale ngendasi ngala. Eh, ingoti kangakanani ungathini exwayisa sive? Hey, bathi ke kuthandi kwakuthandi iqosha lomnye umfana. Lo aka Stewart. Hmm. Ubone ngaphi wena? Inye lele ngiyibonile mina. Hmm, inganani? Bekukhulu lento so. Nyalo mina ngiphuma la ekhaya ngiphuma so ngithi. Hmm. Lesilwane lesi asinenzaba ukuthi ungubani ungakanani. Siyingoti kunoma ngangibani nje umuntu. Lesingakusho bonkosi ukuthi sicela uma nisibona Gwemani lokho ukuthi bese niyasilandzela. Nisondzela kude nifuna kusithinta nangetandla, nifuna kushutha nananaso. Asifuni kulandzelwa siyenyanya. Lesingakusho nje maSwati akithi manisibona khweshani kuso. Ungamane ushaya ucingo ushayele emaphoyisa noma ke thine ehlane. noma 999 ungamshayela usho ukuthi ubona indlovu endzaweni yakini xwayisa umuntu lombonile utawuhlangana naye abheka ngakhona ukuthi akahambe acaphele lesilwane siyingoti lesi saze senyanya senyanyile utasenyanyisa wena lesilwane la kuyinkinga khona sihlangane nemuntu longadi longabe ngaka sibone yena bese siyamlimata Kona ngeke isimane nje uthi usihloniphile wasibona lapha ekutheni wakhwesha kuso ukuthi tabe sesiyakulandzela cha ngeke sikwelandzele senyanya kulandzelwa nekubangelwa umsindo kanti ke kuvakele kokuthi indlovu iphindze yabe siyabonakala seyikhona emhlume ihamba ekhathe emasimini emoba la kuvakele khona ngabo lababuketilwane bathi bayasola ukuthi seyivele ibila khona eningizimu Afrika lapho yachamuka khona Baxwayisile nokweziveni kokuthi sive siboyihlonipha indlovu bangasondzeli kuyo bangatsatsi futhi nekuthatha tithombe eceleni kwayo ngoba nayo ingakwata ingavele ibende silo sengubo. Ndzabeni Channel Maswati Justice okadlamini na Kerry Carlos sisemjoli.